Hinihikap niya. Ingay. Dali ka tabi ko kuya. Ingay. Dali na. Yung gusto niya, dali. Kanini. Masakit lang ang mga tagyawat. Gaya-ganyan. Huwag magila. Hindi ka tabi practice. Sige pa, isa pa yan. Kay, isa pa. Dali na. Dali na, oo. Dito mo si ate, oo. Ay, hindi. No, baby. No. Galing naman mag-align. Isa pa. Pinoy. Kagipot ng malay. Ay, isa pa. Align pa, Be. Align daw, be, align. Be, align. Be, align. Be, align tayo. Align daw, align. Align. Ooh. No, nakingkay. No. Ay, bata. Lamig na. No, baby. No. Wait na. No. You're not working. No. Cute.